Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ila Allah, itu juga ujung-ujungnya itu kriminal, pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram, miskin itu. Tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua meloro ra iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ra iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh yatim kere, podo kere jeng sepuntene. Rombok meloro wis kejet-kejet. Mak mati wae mak ra iso ngobat. Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi apa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman oleh Nabi terus dikomentari ya tetap ngene iku wis kadal fakru ayat kuna apa? Kufra. Ngobat boe kok milih mati. Wong mbok-mboke dhewe mak mati wae ngobatno ya aku. Sampeyan ya wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno tapi atine ngono. Justru ra diomongno ketok munafik malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan kadal fakru ayakuna apa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya tidak jahat betul ya. Yang masih apa? Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab berdosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nawahi. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, itu mungkin tidak sampai sini. Makanya mengecualikan sing soleh kelas A meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun juga ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. Tawallau a'yunuhum tafidu minad dam'i hazanan alla yajidu mayun fiku. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang sahabat yang marah-marah itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media taqarrub ila Allah dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa dihitung. Malah kalaupun ini benar, ya kata ngarang Burda itu tetap hikmah. Miskin itu tetap baik dari segi tidak makan barang haram, dari segi babil kafir dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah ini oleh Burda disebut nuqtatil ilmi. Apa yang dialami Nabi Ayub banyak sekelumit ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat, kiai itu bertahajud, esok mulang Quran, bariku duha, berduha di madrasah bariku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali orang nakal, manjan tak senang kiai. Nah, kiai kami ibadah pilih Gus. Dia orang mikir belanja. Orang mikir apa? Belanja. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sergap ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama di era kecukupan Gus, macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar keras sholat. Intinya, andai kan kiai itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecukupan. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang Rasulullah itu tidak begitu semua. Faqad nabiyyi nafi khalqin wa khuluqi walam yudanuhu fi ilmi walaka. Walam yudanuhu fi ilmi. Kalau Nabi itu bisa dua-duanya.
Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar bahrul ilmi, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus al-arba'atu alafi dinarin. Cara tadi hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang juga, saking miskin. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjil mbek waduk. Lho umpama Nabi ku nakalan, lha opo enggak diwadu nyembelih untuk sitok liver. Kenapa Nabi tidak jalan tinta memotong salah satu kuda atau unta kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan sampai napa ganjel. Nah itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang Nabi, seorang Rasul, dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas Nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Menghadapi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu, paham? Mulanya dinyak Imam Busiri itu walam yudanu fil bakar. Itu udah ada visi ilmiahnya, kekuatan gitu itu udah bervisi ilmiah. Dari awal ini kita bilang kekuatan itu orang aku visi apa? Jadi gampangannya kayak pulau anak kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macam ono visi ilmiah kiai dia teladan nak kelar mangan bergomer. Umpama pulau tukang sulap. Jam salabim terus sugih. Lalu kan peniru kupi. Lah Sulaiman itu jalan pintas ngene iku mergo dekne mangpen pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara wa minas sayatini mayakusuna lahu wa ya'maluna amalan. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan jin kon kerja rokan nglembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyak, apa saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya nuqtatul ilmi, titik ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad, sing sugih ngetokno sugih, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Rukin yo ora tomat terus njaluk sapi disembelih sitok. Tetep dekne jihad senajan to nggawa sak gegaman kur. Sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani Rukin. Mergo Rukin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad, sing sugih yo napa? Nabine ora kedungsangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek Rukin. Lah itu jenenge bahrul ilmi. Nabi memang orang yang luar. Kulo nu ora akeh tak tiru. Kulo nu gue melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia ora ono artine kan. Ojo wali cara versine sampean, wali cara versi sampean kudu keramat, kudu heboh. Wali cara Quran ku gampang. Allah seneng wong mukmin, Allah waliul ladzina napa? Aman. Asal kowe mukmin itu senengi pangeran. Ya cuma tingkat seneng ini kan sesuai kadar iman. Iman mbek ngontak ngantuk mbek bingungan ya Allah senenge ya. Iman kok aman. Jadi kamangane ngene lho pangeran mbek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane kowe iku kapan roh kepentinganku dari. Sampeyan donga ora nglapor kepentinganem ya. Kowe tahu donga ngene ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sergap salat, sergap jamaah kan gak tau. Kepengenem yo ra utang sugih. Kok sing mbok lapor kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global, kowe ku nyamuk. Pribadi ora penting. Loror. Malah napa? Loror. Kalau balik iman. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara
madhah ning Rasulullah, muji Rasulullah itu yang paling komplit berdasar ilmu apa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model salafi. Mulane ning Fathul Mu'in diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR soleh, ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim, jenenge iku ra nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Ayo sing tau darani suwap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampeyan nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasifin naru maksude ora ngono iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang aja sampai salah. Nak salah ora tak aku murid ning swarga. Nggih rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut Ruhin. Katanya Ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim. Nak disuap bila Ruhin. Artinya nak Ruhin bayar 5 juta dimenang no Ruhin. Nah aku ora bayar. Tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim itu nyuap apa tuku kebenaran. Sing darane nyuap iku malik barang hak dadi batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap. Iku musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang rasa presiden, rasa bupati, lurah mon lurah. Ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan, penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah, Ruhin, santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Mu'in, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing diarani nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mek napa? Jihad. Lah nek ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim terus wong dolime anak ora mbok tebus ra takeno gen bojo iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap bayar repot. Paham ya? Lho lagi nek bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misale Ruhin bayar, "Mau bayar aku haram." Iku jenenge apa? Ora, ya Ruhin bayar iku ya tuku kebenaran. Tuku napa? Kebenaran. Nah kecuali ngene bojone wong terus Ruhin bayar iku akono bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dzharani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong saleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Mulane disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gedhe meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Buatan kata sebuti, contoh gampang. Ono wong pegane itikaf ning masjid, bedino wiridan. Jajal sampean tes awis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan nu badhe dirabi tiyang." Nggih seneng padha seneng cara jenengan sebuti serabekno nak seneng padha seneng. Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki nglahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Sepodo senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail 5 liha wa jamaliha wa hasabiha faswar bidzatid din taribat ya tak. Lalu kula bolak-balik debat wong soleh.
Tapi ini tukang dalil Gus etika ya tapi ra tukang fatwa nah, tetep clear. Jadi beda nyuap ambek Badrul Mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Muin kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar iku jenenge jihad. Sing diarani nyuap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suap. Ar-rasi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar, lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing saleh lah njaluk dhuwit. Dadi saleh mangan napa? Saleh. Iku perkara nang niku lho. Oh ora iso nak niat ya sing kiai sing saleh-saleh melok bayari ben sing saleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Wow kaya misale suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi ha. Mulane delok wong wedok e ngono kan. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo ndeloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho menan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu ruhin iku pengen ngrabi, geleme dirabi nek dikek dik 1 juta. Ana gento ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Lah ora. Lha nek yo rugen ora iso diarani nyuap mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Seperti fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ono wong salam tempel ning kiai ora dosa. Mergo nyuap. Ya ora ono ngono iku agar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuap ku hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Dadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg wajib mbok dukung. Itu buat biayai, ngomong soleh itu biayai. Nak nganti kalah selain terus lawan bunuh diri ya terus. Paham gitu tiling-tiling. Kalau kau buatin ngalalo suap buatin sampean keliru nak review suap buatin nak suap tetap dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak review apa suap. Sing darani suap membayar merubah hak dadi batil, batil dadi napa hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno, lha kowe bayari jenenge gak nyuap, tuku barang napa hak. Lha cuma hakimnya secara hukum syara itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni dibayar. Paham nggih? Jadi kudu proporsional, saiki mboten. Kabeh kuwana teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya kita di PNS juga sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi, umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan barang misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan lho, syaratnya tenan gitu demi hak, tapi nak diminasi PD ya mbor. Arek kira cerita nak bayar demi barang hak. Niku kuwat hari zaman sahabat. Lah nang ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal diduduki ngene-ngene terjadi Bilal. Kenapa mbok duduki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang hak. Mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono cah cilik dolanan manuk.
Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakit. Iwan ya dituku. Cung. Man om tak pe, ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh. Oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke dicullo. Jadi nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa Emprit. Ya wis akhirnya dicullo. Lah berarti Umar nyuap ya ora iso mergo demi kebenaran. Paham ya, jadi saiki jelas gitu. Jadi tuku barang hak niku angsal. Nggih tuku barang hak niku napa? Angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair. Penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ora disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike. Disuting agak loro tapi. Penyair tak ceritani iki, kula niku apal syair-syair Arab. Mergi kula tiga kepentingan tak nggo maknani Quran. Iku nak darani wong elek iku nak ngibaratno wong elek jare kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misale ana tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek sing wis dicocok tletong lho taek kok wis elek. Ijik dicocoki pitik wis koyo opo elek. Dari itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekik uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa Anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkem elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawukiya bihil irdu. Kalau cek apa lafate khairul mal mawukiya bihil irdu. Api-api duwe iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kita tonggo kecangkeman, arabo kei duit kecangkeman, gak buat servis kan cangkeman. Senajan contoh iki wong fase kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi loro ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang el dikei duit. Wong udah janggal, ganggai wong saleh ngekei preman, gak betah cangkem. Lah itu mulai dulu, lah ngono ku ya nyuwap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api dhuwit sing nggo nutup cangkem napa elek. Lah ngono iku ya ora suwa, paham kula baleni malih ngono iku ora napa? Ora suwa. Paham ya dadi eling-eling ya. Jadi itu ilmunya ulama. Jadi Quran juga gitu. Kita ini mikir Islam ini dibawa kemana? Kalau kita ngomong Islam secara serius, nanti bagi orang awam menjadi tanfir. Jangan kira sering baca Quran itu dibenarkan Nabi terus ya tidak juga. Kadang yang sering baca itu malah salah. Karena konteksnya sosial. Misalnya gini, ini cerita dalam hadis. Ada petani yang tentu sibuk ngerawat piaraannya atau ngerawat tanamannya. Makmum ke Mu'ad. Mu'ad ini ahli Quran masyhur. Dia bacanya Quran enak terus panjang. Singkat cerita si petani ini Mufarokoh itu melepas ikatan sholat dengan imam, kemudian dia meneruskan sholatnya sendiri, itu sah dalam fikih. Mu'ad tersinggung, kemudian bilang nafaqah fulan, ini orang munafik, diajak sholat secara baik dan benar, malah lari Mufarokoh. Akhirnya dua orang ini lapor kepada Rasulullah, yang satu lapor, ya Rasulullah ini Mu'ad gak benar. Ngimami di daerah pertanian pembacanya Baqarah. Kita akhirnya terganggu pekerjaan kita. Itu dulu petani aja terganggu, apalagi kalau kernet, apalagi kalau subur. Terus tapi ini apa yang disalahkan Nabi itu yang Mu'ad. Afattanun anta ya Mu'ad, kamu ini tukang fitnah. Inna minkum munafirin, kamu ini menjadikan orang lari dari Quran gara-gara kamu baca panjang, akhirnya orang ini kecelok lari dari Quran. Jadi tidak gampang ngelola kebenaran. Jadi yang disalahkan Nabi itu yang Mu'ad, bukan yang karena menyebabkan orang lari dari Quran karena kelamaan. Makanya saya sering cerita ke kiai-kiai, kalau Anda tahlil jangan lama-lama.